Makanya apa-apa periksa dulu. Jangan main ambil keputusan aja. Gua dibawa ke dukun. Hah, dukun begituan lagi. Kan agama kita ngelarang. Main dukun-dukunan begitu. Kecuali dukun pate, dukun urut, dukun pijit, dukun beranak, boleh. Salah sendiri. Nah, abang mau aja diajak ke dukun. Gua kirain sih ke dukun urut. Kebeneran badan gua pegel pengen diurut. Nggak taunya ke dukun begituan. Bakal lari-lari aja dari upah ngejahit. Saya udah pikir begitu. Rasanya saya juga nggak tege mau nagihnya. Apalagi Mpok tinggal sendirian, nggak ada yang cariin duit. Nah, ini pegang buat lo, buat jajan lo, beli kacang. Makannya atu-atu ya. Makasih deh, Kong. Shh, jangan panggil Om Kong, Om. Om pimpa kali. Ambil. Makasih deh, ayah nggak boleh pegang duit. Iya, Bang. Sidik nggak boleh pegang duit, masih kecil. Terima kasih deh. Jadi beneran nggak mau? Makasih deh, Bang. Baik deh. Ya kalau begitu, jadi masukin lagi. Untung nggak diterima. Ngomong-ngomong, apa nggak kesepian? Tinggal kendirian. Lagian lame-lame jadi jande, kesannya jelek, bisa jadi omongan orang. Mendingan biar jadi jande juga, Bang. Yang penting kita bisa-bisa jaga diri. Bukan. Kalau di situ setuju, saya sih nggak keberatan buat ngedampingin di situ. Biar deh soal utang beres, gak usah dipikirin. Maaf deh, Bang ya, saya belum ada pikiran ke situ. Ayo Mak tidur, udah malam nih, Sidik ngantuk. Maaf deh Bang ya, anak saya udah ngantuk. Bukannya ngusir nih. Baik deh, kalau begitu saya permisi. Tapi jangan lupa, hutang-hutangnya si Manap kapan-kapan saya tagih lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cudik, tidur yuk. Ntar dulu, belum ngantuk. Tadi bilangnya udah ngantuk. Habis sebel sama tuh bapak-bapak yang tadi. Sidik mau kemana? Mau ke rumah Bang Mamat. Sidik, Dik. Punya ayah malu, Bang. Orang-orang kampung sini semua ngomongin abang. Katanya abang sakit gila. Mana gosipnya santer banget lagi. Biarin aja dia mau ngomong apa kek. Gosip didengerin. Gosip jangan didengerin. Bikinan didengerin. Untung yang bikin gosip. Lagian yang bikin gosip pertama siapa? Dari keluarga kita sendiri. Keluarga kita? Siapa sih, Bang? Siapa tuh nyak me babe? Makanya apa-apa periksa dulu. Jangan main ambil keputusan aja. Gua dibawa ke dukun. Hah, dukun begituan lagi. Kan agama kita ngelarang. Main dukun-dukunan begitu. Kecuali dukun pate, dukun urut, dukun pijit, dukun beranak, boleh. Salah sendiri. Nah, abang mau aja diajak ke dukun. Gua kirain sih ke dukun urut. Kebeneran badan gua pegel pengen diurut. Nggak taunya ke dukun begituan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sidik, ngapain malam-malam, Dik? Anaknya dateng nih. Bang Mamat sini deh Sidik bilangin. Ada apa sih? Hah? Bang Mamat, tadi tukang gambang datang ke rumah Aye. Terus nagih utang sama emak. Kesian kan emak nggak punya uang. Kang Gambang yang mana ya? Katanya dulu bapak Aye yang ngutang. Nah, bapak Aye mati. Emak yang ditagih. Oh iya. Terus dia bilang apa lagi? Terus dia bilang soal utang gak usah dipikirin deh. Asal emak jadi pacarnya tukang gambang. Terus emak nggak mau. Begitu emak nggak mau, dia bilang lagi, kapan-kapan gue nagih utang lagi. Gitu, Bang Mamat. Kita ngobrol di dalam aja ya. Hutang segitu saja, pakai digitagih. Dasar itu si Salim keterlaluan. Kasihan betul ya si Sidik, mana ndak punya bapak. Apa di situ ndak punya pikiran mau cari gantinya? Biar si Sidik punya bapak kayak anak-anak lain. Enggak. Bukan begitu sih. Kalau cuman buat jagain si Sidik sih, saya ndak keberatan. Betul. Saya nggak keberatan. Soal gambang biar deh saya yang tackle. Soalnya nyak babe saya lagi melancong ke rumah saudaranya di Kemayoran. Begini bang, Gambang itu punya abang saya. Nah saya selaku adiknya disuruh datang kemari. Katanya Gambang itu disewa sama si Manap almarhum. Sewanya aja atuh hari nih 800.000. Sampai sekarang itu Gambang nggak pulang-pulang. Coba hitung berapa duit jumlah sewanya, siapa yang mau bayar? Saya tagih ke rumah bininya si Manap almarhum, dia nyere, dia nggak mau bayar. Jangan lepas tangan begitu dong. Loh, Tong, lu ada di sini. Katanya lu ngantuk mau tidur. Ngantuknya udah hilang. Begini, soal gambang sebetulnya saya udah beli dari si Manap seharga 1,5 juta. Berarti itu gambang punya saya. Wah, nggak bisa. Gambang itu abang saya beli dari warung Tegal. Nah, ini ada nasi bungkusnya, kacang goreng, martabak. Nah, ini buku nih buat cuci mulut. Lumayan, Pok, buat Sidik. Abang Jambul, repot-repot amat. Ah, enggak, Pok. Sekedar nginget anak yatim. Kalau bukan kita, siapa lagi yang bakal ingat? Anak yatim kan jadi kewajiban kita semua, Pok. Termasuk saya. Kasihan, Pok, ya. Sidik sekarang udah nggak ada bapaknya. Ya, emang udah nasibnya si Sidik, Bang. Kita sih cuma tawakal aja sama Allah. Lagian, Empok betah aja sendirian. Kagak ada teman ngobrolnya. Saya sih mau juga tuh jadi teman ngobrolnya. Ya, cuma sekedar teman ngobrol sih. Boleh-boleh aja. Bener, Pak. Cuman ngomong-ngomong saya udah ngantuk. Maksud saya sih temen ngobrol luar dalam. Hah? Luar dalam bagaimana? Iya, artinya saya ikhlas lahir dan batin. Segala perabotan gambang sama ondel-ondel, boleh deh situ bawa pulang, ya. Dengan catatan jangan coba-coba datang lagi ke rumah Fatimah buat nagih utang. Tapi nggak usah tapi-tapian deh. Hah? Kalau perlu saya berani tambahin lagi berapa kekurangan tuh duit. Asal wajar. Ya. Lagian bini si Manap mana kuat bayar duit segitu banyaknya. Udah deh, segala utang-utangnya kita bebasin supaya jadi pahala. Tapi nggak usah tapi-tapian deh. Di situ kan tahu kalau orang mati masih bawa utang, ha? Sebelum dibayar atau diikhlasin, jalan masuk ke sorga jadi ketahan. Kesian kan? Lebih baik ikhlasin aja deh. Nah kalau begitu, iya deh. Beres ya? Sidik, pulangnya malam amat. Mak khawatir. Beres deh, Mak. Apanya yang beres? Sini, sini. Apanya yang beres? Pokoknya sip deh. Tadi Sidik ke rumah Bang Mamat, ketemu sama tukang gambang yang nyebelin itu tuh, Mak. Ngapain tuh orang kesana? Ayo denger sih soal utang. Utang bapak. Utang? Utang bapak? Tapi, Mak nggak usah sedih. Urusan utang bapak udah diberesin sama Bang Mamat. Malah tukang gambang itu diancam. Gak boleh nagih lagi sama emak. Alhamdulillah. Mulia amat situ artinya Bang Mamat. Nah, mestinya Mak bilang terima kasih sama Bang Mamat. Insya Allah deh, ntar kapan-kapan emak bilang sama Bang Mamat ya. Yuk Dik, udah malam, tidur yuk.